Haino hai chini Kok TV ni koktwmao koktwma kaui phaijaokha, lukurokni khao uansukjaknai kok eba lukurokni khunjuo habya kok, obo haino kaisa mangpili kaui phaikha chini Kok TV ni koktwmao. Lukurokno o koktwma sana thangkha hwnkhe belai kheno kwbang kok sana nangnai, haiphano chwng joto mansak kwbang kokni bisingtwino chwng pairinani chesta khainai lukurokni khao je uansuk tongmani eba lukurok bahai khe o kokno khwnaui khunjuo hapnai eba bahai khe lukurok uansuknai. O koknono chwng tabuk sanai o koktwmani bisingtwi. Thangnai 31 tarik salmario Khowai Tulasikor amchaio huk kwtalo hor nangwi o horni tais bai kaming amchairogo tungphlamani hai kheno nukjakha BJP tai Tipra Mothani bisingo o tungphla laimung 31 tarikni siming 1 tarik salmari jora. Phiyaba satai kwlaio khapang takhuk tai bukhukchong Tulasikor amchaio je hor nangwi thangmani o hor tabuk twrwk twrwkno thwi thangkha. Tamungwi hinkhai tabuk lukurok tong kwchang tongnani naio lukurok. Omo hai violence kaijak kelengker obo hai mwkhang khorang somno nailailiya tabuk. Tamungwi hinkhai tabuk sak bai sak, dopha bai dopha tong kwchang tongnani, cha kwchang chalainani, lama kaisa himlainani, obono lukurokni nasikmung ba lukurokni khao uansukmung. Obono twino tabuk Tulasikor amchaio je 31 tarikni siming 1 tarik jora tungphlai thangmani bisingtwi kwchang kwchangno tabuk wnglai tongmani. Phiyaba Tulasikor amchaio je tungphla tang tungphlawino thangkha, phiyaba kwchang kwchangno wnglai tongmani bisingtwi. Phiyaba o tungphlamanino tei waisa tungphlano naimani hai nukjakha koktwmani bisingtwi. Koktwmarok wngkha Sikaribari ADC village amchaini takhuk Proben Debbarma. Bo khoroksa SPO yakarjak hinwi koktwmao saimankha, tai bo tabuk BJP party ni wngwi samung tangwi tongo hinwi bo koktwma. Phiyaba SPO yakarjak takhuk Proben Debbarma bini baisongni nogo thephung tuna hinwi phaimani miya 2 tarik salmarini jorao Khowai Tulasikor amchai Rina Kwpra kamio. Phiyaba bini baisongni nogo thephung tunwi kiphil phuru takhuk Proben Debbarma bo lamao bathagwi bo chuwak nwngwi thangmani koktwma. Phiyaba takhuk Proben Debbarma chuwak kephek bini bike cycle no chalogwi thangmani jorao bono Tulasikor amchaini themrang bororok bono bathakdi hinwi bono saka hinwi bo sawi khwnarikha. Phiyaba bo bathak langliya, bo cycle chalogwi thangkha. Paithago hwnkhe takhuk Proben Debbarma no cycle bai riphirigwi bono lama kasowi cycle bathak riwi bono yakung kongnwi rombwi piso bolok hok riwi bono sopereka hinwi sawi khwnarikha SPO yakarjak takhuk Proben Debbarma. Phiyaba khapang takhuk tai bukhukchong kubui tamo tatal tamo, chwng koktwma thumnairok, full filler samung tang tongnairok, chwng omono no swrai swrai khaio lukurokni thani tai lukurokno phunugo. Phiyaba o phunuk tanibo chwng koktwma saimankha, takhuk Proben Debbarma ki Tulasikor amchaini themrang bororok bai soprejakmani de, nakiba takhuk Proben Debbarma chuwak kephek chuwak nwngwi phai cycle chalogwi bo accident wng kwlai phaiman de, na bobo. Phiyaba chwng Champao thanani police ni thani chwng o report je chwng saimanma jora twi hinkhe Proben Debbarma bo chuwak nwngwi bo cycle accident wngkha hinwi chwng koktwma saimano, tai Khowai sak hamnogo bono treatment khaina twlang phuru bo amtwino chuwak nwngwi accident wngjak hinwi chwng koktwma saimankha doctor ni report o tai Champao thanani police ni report o chwng o koktwma mankha. Phiyaba takhuk Proben Debbarma no kebo sopereya, bo sak saichung chuwak kephek kwlaimani hinwi koktwma tabukso jora twi. Phiyaba khapang takhuk tai bukhukchong mo chini kok ya, chwng kok swnamwi saya, phiyaba chwng jara doctor ni report tai police ni report manmani mutabek chwng o kokno sawi khwnario lukurokno swrai swrai. Tei kaisa kok, tabuk je Tulasikoro jahatu tungphla lai tongmani BJP tai Tipra Motha. Phiyaba o tungphla manino bahai khe mwthaknani, bahai khe domon khainani chwng koktwma thumnairokbo abono chesta khaio, tai tong kosong tongnai Tiprasarokbo obono no tabuk tong kwchang tongnani bagwi chesta khlai tongmani bisingtwi tabuk Proben Debbarma hinkhe Tulasikorni themrang bororok se omo hai khe bono yakung kongnwi rombwi soprewi bono bwsak kukriwi sao hinkhe Tulasikor amchai teibo tungphlanani kok de na thandaknani kok. Phiyaba bini mo kok bai hinkhe teibo Tulasikor amchai tungphlanani kok. Khwnai naidi Proben Debbarma tamo sawi khwnarikha lukurokno. Video report, Chini Kok TV. Sagadi je patimung, nini je patimung, tamungwi o patimung wngkha, boro o wngkha? Abo kai ang miya ayang thangkha tei kumui songno bo thephung tongthokna hino. Bo kumui abo? Ang kumui rok no songno jaga. Bo jaga o abo? Tina Kwpra o ta. Hwnkhe ayang ni phaikha. Phai o jaga mwnai songno kisa oblai hwnkhe o jaga chuwak toso jaga no nungya hinya. Nungya phano khe yang phaikha. Hwnkhe ano tola sabo bwthak de hwnkha ang bwthak buliya ta. Bwthak buliya. Hwnkhe o saka bo gonok o jaga soli tongo hwnkhe ang bwthak buli phaikha hwnkhe phaikha hwnkhe ban gana khai Bike kaui aphano phailaikha. Ni sabo tong, nini logi to tong? Ano kebo kwrwi, masa phano, ang saichung. Hwnkhe kunu wngya hinwi phaikha, hwnkhe ano wngkha khaisikha borok. Bwtha gari sama khnaya da, hwnkhe tamo hwnya kho ang o jaga aro khe ani bike wngkha khaisikha. Nini bike no bwtharwi sikha? Bwtharwi sikha ta. Hwnkhe o saka phan kwrwi bwla saka. Down kisa. Olo khai? Oro khai bwtharwi sama bwthakya da, bwthakdi ma bwthakya, tong bwthakya la hinwi. Kun jaga kun mungsa chuk khai phai hinwi. Kunu khaiya ang phaima se hinwi sakha. Sum tai ko hwnkhe ano yakung rom sikha. Ha, tai ma kok la hinwi sakha. Yago rom nono? Yakungo. Oh, yakungo. Hwnkhe sopre kha. Hwnkhe bono mang hai no tam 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 bagwi atwi wng ya hinwi sakha. Mane kemno ta ang hamya hinya. Na hinya. Gari kaisa phaikha, gari phaima pore kaisa borok rok khai kisa wng bai kha ta. Abo hai. O gari khe tamo gari abo? Abo tender gari. Si sini o gari chaloknai nokha? Siniya. Gari bo siniya? Borok le. Hwnkhe nono je, actually nono bumani no na? Ang bukha no ang abo tamsa ni ang accident kha khe bui. Hwnkhe yak rok bai le nono buda bukha sopre mano bade? Yak bo hite buliya. Kun jaga tei buya? Sudu sopre o yakung romboi, bolok khogriwi. Haino bwle na? Nwng tam sana muchung je bunai sabo wngna bo? Bono to sabo wngnani abo to. O jaga local rok wngna je tar bujini mani. Na, nwng Tulasikor amchaio local rok bai nwng kunu sotro to tong? Sotro khe to kwrwi. Ang motamuti thango phaio ang eko kumui sojaro kam rok khlai tong tongo ta bai ta. Hwnkhe sotro kwrwi o bahai khe nono abai khe sopre kha nwng tamo uansuk? Abo bongno jak guno kwrwng laino abo wngkha wngkha na kisa khe wng laino. Tirok khai khana. Sum rok ta. Hwnkhe baksani khugo je khwnamani hwnkhe to nwng chuwak kisa nwngjakni bagwi bike accident khainwi khwnao. Wngya. Bike accident wngya. Phaikhe aro bai phaio wngkha. Hwnkhe thana rok nono na naiphaikha? Thana miya sari phai aro ang twlangkha. Twlangkha aro hwnkhe bwtwi tongo tei saka rang puisa bo kwrwi hwnkhe bwtwi tongo bwle ang patwi rwkha. Hwnkhe sili chini riti phikoro char pasta. Hwnkhe nwng bunai rokni mung le thana rogo FIR kha khaikha? Khaiya tamo khaiya. Kunu khaiya? Ang chip siniya hwnkhe. Tamo tamo. Nini mung hwnkhe? Porbin Debbarma. Nini mung para hwnkhe? Mung hwnkhe Hatimara. Hatimara. Nini boyas bwswk wngkha na? 39. Je nini cycle je nwng bwthak riwi soprejakmani je nini o cycle, nini bike, tabuk bo jaga? Ang nogo no twi phaikha, cycle khe twi phaima khe. Tabuk nogo no cycle? Nogo cycle hwnkha khe ta thana rok miya horo khai twlang phaikha ta. Cycle? Actually nwng mo je bujakmani kunu political ni under o ya? Ya. Oh. Tam sam tam. Mane personal hai wngkha ta na? Hwnkhe nwng bunai rokno siniliya. Hwnkhe borokni mungni bo kunu FIR khaimaliya. Hwnkhe nwng tamo khai emne? Ang to age khe to motamuti BJP khlai tongo. BJP? Tabuk khai? Tabuk atwi. Tabuk BJP no khaio.